amagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi. Seqenqeleka iminyaka emibini emva kwenyikima eyadlakaza ilizwe laseTurkey, kodwa amawakawaka abahlali basazikhotha amanxeba, ngelixa abanye besazingela igwiba lokhuselo kwiinkampu zethutyana. Rwaqu kumda waseMelika kusweleke umntu omnye, konzakala ngaphezu kwe-15 kubantu bebezama ungena eMelika ngomda waseCanada bezingela ubomi obungcono kwilizwe lobisi nobusi. Umongameli Donald Trump akahleki nenye kwezihlekisayo, uqeleshe ukuvalwa mba kwamazibuko okungena kwela lizwe lengcuncu. Siqada eChina, umongameli Xi Jinping unqubanise intloko nomongameli waseThailand kuzingelwa isisombululo kumabholo lwaphulomthetho aqhutywa kubuxhakaxhaka bale mihla, i-online scams ngolwamarhanuka. Qakatha qelele kwisiqithi saseNew Zealand, amawakawaka bhiyozela ukutyikitywa komthetho onika ingqwalasela kwimveli yesiqithi, kodwa abanye bakhwiniswa zinzame zokusiphula neengcambu uhlanga lomthonyama welizwe olwaziwa ngamamawari. Xa siqwela ingqokoqo, iintolo ezibhodla umlilo zaseNorth Korea kaKim Jong-un zisetyenziswe ngumkhosi waseRussia ukuhlasela eUkraine, kwaye zihlabe esikhonkosini ukogqitha zonke bezisetyenziswa nyakenye. Kwiqonga loqala zive bengqokoqo, ndinguJoe Mancia eRhawutini. Qonqolo.